Incwadi kaMarko isahluko sesibini iyafundeka. Kwakuba ntsuku wabuya wangena eKapanahum, kwavakala ukuba usekhaya. Kwako kwahlanganisana into eninzi yabantu, ngoku kude kungabi sabakho kukhwelelana. Nakule mimandla isemnyango, wayelithetha ke kubo ilizwi. Kwathi kufike kuye abantu bezisa onedumbe ethwelwe ngabani. Bakuba bengenakusondela kuye ngenxa yendimbane, banqika intungo apho ebekhona. Bakuba begqobhozile, baluhlisa ukhuko ebelele kulo lowo unedumbe. Akulubona ke uYesu ukholo lwabo, wathi konedumbe, "Mntwana wam, uzixolelwe izono zakho." Kwaye ke kukho apho ababhali abathile babehleli, bacamanga ezintliziyweni zabo besithi, "Yini na ukuba lo enjenje ukuthetha izinyeliso? Ngubani na onako ukuxolela izono? Mnye kuphela, nguThixo." Eqiqe kwa oko uYesu ngomoya wakhe ukuba benjenjalo ukucamanga ngaphakathi kwabo, wathi kubo, "Yini na ukuba nicamange izinto ezintliziyweni zenu? Kukhona kulula? Kukuphi na? Kukho ukuthi konedumbe, uzixolelwe izono zakho? Kukho kukuthi, vuka uthabathe ukhuko lwakho uhambe? Ke ukuze nazi ukuba unalo igunya uNyana womntu lokuxolela izono emhlabeni apha, athi konedumbe, ndithi kuwe, vuka uthabathe ukhuko lwakho uye endlwini yakho. Wavuka kwa oko, waluthabatha ukhuko, waphuma phambi kwabo bonke. Ngoko kude bathi nqa bonke, bamzukisa uThixo besithi, "Asizanga sikubone okunjena." Wabuya waphuma waya ngaselwandle. Sayisonke isihloli sisiza kuye, wayebafundisa. Wathi edlula wabona uLevi, lo kaAlifeyu, ehleli endaweni yerhafu, athi kuye, "Ndilandele." Wasuka wamlandela. Kwathi ekuhlaleni kwakhe ngasesithebeni endlwini yakhe, kwahlala nento eninzi yababuthi berhafu naboni, ndawonye noYesu nabafundi bakhe, kuba babebaninzi. Baye ke bemlandela, baye nababhali kwanabaFarisi. Bakumbona esidla ndawonye nababuthi berhafu naboni, besithi kubafundi bakhe, "Yini na ukuba adle nokuba asele nababuthi berhafu naboni?" Ekuvile ke oko uYesu wathi kubo, "Akufuneki gqirha kwabaphilileyo, lifuneka kwabafayo. Andize kubiza malungisa, ndize kubiza aboni ukuba baguquke." Baye abafundi bakaYohane nabaFarisi bezila ukudla, beze bathi kuye, "Kungani na ukuba abafundi bakaYohane nabaFarisi bazile ukudla, kanti ke abakho abafundi abazili bona?" Wathi uYesu kubo, "Banakho yini na abegumbi lomtshakazi ukuzila ukudla xa enabo umyeni, lo gama wonke esekubo umyeni? Abanakho ukuzila kudla, ke kofika mhla woza asuswe kubo umyeni, baye kwandula ke ukuzila ngaloo mihla. Akukho othungela isiziba somtshako omtsha engutyeni endala, okanye ke eso sifakiweyo sitsha sokrazula kuyo endala, sibe sibi ngakunye isikroba. Kananjalo akukho utha iwayini entsha ezintsubeni ezindala, okanye iwayini leyo intsha yozigqabhuza iintsuba, iphalale iwayini, zitshabalale iintsuba. Yona iwayini entsha imele kukuthiwa ezintsubeni ezintsha." Kwathi ihamba ecanda emasibeni ngeSabatha, baqala abafundi bakhe ukuhamba besikha izikhwebu. Baye besithi kuye abaFarisi, "Khangela, yini na ukuba benze ngemini yeSabatha oko kungavumelekileyo?" Wathi ke yena kubo, "Anizange nikulese na into awayenzayo uDavide, oko wayeswele, elambile nokulamba, yena nabo babenaye, okokuba wangena endlwini kaThixo ngexesha lika-Abhiyathari, umbingileli omkhulu, wazihla izonke ezazibekwe phambi koThixo, ezo kungavumelekile